Nou, bit je al gehaald? Of alles? Daar. Hoi. Susha? Een ander. So was too much confidence in that Peter Rita. No, maar just een ander. Oh, Tom! Wat je met lauw dan? Een beetje zit ik met lauw. Daar. Self-riding bike. Oh no. Yeah, it's actually very chill car, yeah. But it's really awful.
Very tough, and